Mecene di vir de bav ixwet û axewata saqit dike. Bav ha. Ama ced na. Ixwet û axewat mirasê nakeve yani wext hecm nake. إذا اجتمع جد وإخوة وأخوات لأبوين أو لأب. وقت جد. إخوة جمع أخية. وأخوات جمع أختية. آه. برا أخوه لأبوين يدي بعض ميتي. يعني براي ميتي جبابينا. فرق نينا. يجي وقت جمع بون. فإن لم يكن معهم ذو فرض دناب وادا ذو فرض نينا. مثلا يكي جو ببي ذو الفرض تنبي يعني ناب ذو الفرض نبي فله الأكثر من ثلث المال ومقاسمتهم كأخ. هنجي يا جدي جي ثلث عمل وش تقسيمه جو بوارة تقسيم بكي كي زنجير زيده أو جهر. يعني وقتی گو ذو الفرد نمنها تو ذو الفرد ساده بنا بنا وخوهن وأمي بجدة. فإن لم يكن معهم ذو فرد ذو فرد نبن فله الأكثر من ثلث المال ومقاسمتهم كأخ أو جوك خوازي أو جوك يعني كي جانجي كار بها. مقاسمة أو جوك براكي. براكي خاصيبكي. ويانجي وثلثان ما جيرن ثلثات تام يعني. إن أخذ الثلثة يجا جويرة الثلث دها شتر بي أخذ الثلث فالباقي له ما بقى إذا به أخوته وأخواته. نعم. تبي ما بقى جوارة برا بالدخو هاي وذات الخو بليان. وبراكي الدخو مسألة حسيب يعني. قولوا. وإن كان نوية. إذا ذو فرد هذا. إنما جو لم يكن ما ذو فرد. أجا ذو الفرد جير هيا. يعني دناب هذا ذو الفرد هنا. فله الأكثر من سدس التركة والثلث الباقي والمقاسمة. أوي وقتي جششيكا مال. وج الثلثا ما بقى وج مقاسمي. جواهر سيجي كي جان باشا وي جديرن. تمام سيدا. سدسا ميل. سدسا تمامي مال. وج ثلثا ما بقاي وج مقاسمي. نهاد نبرة مثال ودرباز من أما إذا بانا حبكي تفصيلات فيهم. وقد لا يبقى شيء. جانا هي وقت ذو الفرد أو بارا خود من تشك جدير نامين. يعني تبدر نامين. وقت شو مثال كبنتين وأم وزوجة وزوجة. بيرك مليا زلامي وهايا. زلامي وهايا. وديا ميتة هيا ودقي زوي هنا. جقيزارة شد كبي؟ ثلثان ثلثانة. وج أميرة شد كبي؟ والسمون جربي. أميرة. جو أميرة شد سدوسي. وقت زو الفرد هذا؟ يعني خوي وكم مثلا برا هذا لا وقيزو أو هذا. أم دشي سدوسي. جي سموني سموني. الفارق يجي سدوسي ده ولا؟ يا؟ بس أميرة سدوسي يا ولا؟ جي أميرة. بلى. ما أم سدوس سمون هي ده، ما شيء منها ما يعني. كذا شو سر زوجها؟ أو شو سر أو شيء. مشيار بك. بنتين معلومة ثلثان جوارايا. وميرجي سدوسة. Û zewc jî ew rubu'a. Ji ber çi rubu'a? Ji bo weledê meytetê hene. Weledê wî hene. Tamam. Bêje di vir de feyufredu lehu sudusun. Di vir de em ê sudusê din em behsa ceddê dixwînin ha. Em ê ferdê sudusê dinê de ve yuzadu fil ewlî. Berê jî ewl belkî demekî berê jî ewl ketiye de sebeba wî em ê cemê ewlî diha zêde. Aha. Ve qed yebqa dûne sudusin. Car heye gocê re sudus timam namînê. Mîsala ku namînê ne mîsala va tefsîl kir ji te re. Binteyn û um û zewc. Ne ne yanî me para wa yanî wî eslê meselê ji çi bî? Mesela binteyn me got sulusan e û ya ummî me got çi jê re? Sudus e. Malum e sulusan ew jî daxilê bin şeşa ye û zewc jî zaten me got çi ye? Rubu cê re. Di vir de rubu û sudus hene. Di orta rubu û sudusê de dibêjin we muwefeqet. Muwefeqeta bi nusuf. Dixwaze nîvê nîvê duduwa nîvê zewc nîvê nîvê heşyekê çiqas e? Ne çar e. Erê. Aha. Na na me biseksê de. Şim çû dereke dî. Me got binteyn heye û um heye û zewc heye. Ji binteyna re me got çi ye? Sulusan. Û ji ummê re me got çi heye? Sudus e. Sulusan ne ji selasetê ye. Ew daxilî bin şeşa ye. Tedaxul ez dibêjim vê tedaxul. Û ji zewcê re çi heye? Rubu heye. Ama rubu me daxilî bin tedaxul nîne. Ama tewafuq heye. Muwafiqî bin nusuf in. Nîvê çara jî heye. Şeşa jî heye. Mesela nîvê çara ne diduwa. Di cara şeş bû çiqas? Bû 12. Ne wilo? Aha. Me ters mana nekirdi. Xwar jî bîse dibê aslê meselê ji 12 wilo dibê. Ew jî dibê 12. Yani ne galet. Ê. Ama eva gû di ewd kirî. Ha dekarî wê bêjî. Em ê ji dozdeha du behrê dozdeha çiqas e? Du behrê wa heşt. Heşta bide binteyna. Ji ummê re çi heye? Sudus heye belê. Sudus e du şeştê hene. Yani sudusa 12 done. Du done. Du du jî em dine ummê. Ya zewcê gerek em çiqasa bidinê de? Ew jî gerek em siya bidinê de. Siya bidinê de. Li wê de yek dimênê. Em ê yek dimênê em ê ewlî pazdehê. Ewlî pazdehê divê êdê li wê de çend dimênin? Êdê li wê de dimêne du sê de. Dimêne di du. Çilo di du? Du dimêne em ê ji me kalik. Tam sê dane zewcê jî zoran. Ê bi 13. Ma abced jî nav wa de heye ne? Belê gotiye me şeşekê binêre. Mezêne. Binteyna bisekin seyde. Binteyna me heş dane wa. Û ya umê jî me çend dayê? Ew jî me sudus dayê de. Me do danê. Me do danê de. Bûne deh. Heşt û du bû deh. Û ya zewcê em ê çi dinê de? Ew jî ew nekê a zewcê sî de rubu'a ew jî duwazdehê wê duwazdeh bê sê rubu'a. Ê gerek ez ji bo xatirê wî ewrî sêzdehê bî. Û vê ya ced jî wê de a sudusêkê. Sudusa gerek herê ewrî vê ce pazdehê bî. Ji bo xatirê du bigihine cedê em ê ewrî pazdehê. Tamam bêje. Ve yuzadu fil ewlî. Tabi ewl me berê ji bo ji bo zewcê me ewlî xistbûyî de. Yani ji dozdehê me ewlî sêzdehî kir sêzdehî kiribû. Û ji wî re jî em ê du alê zêde kin dibê 17. Me dîsa me dîsa sunuc dayê de. Me zê ne di nava de mecbûr e me dinya yani li vir de axane nînin. Me di vir de axane. Gu hebin jî dîsa em ê em ê para wî ya cedîdinê. Ew wisa xist. Şayet hebe û bibêje. Ve qed yebqa dûne sudusin. Car heye bêje ji ceddê re kêmî sudusê dimînê. Kêm dimînê. Kebinteynî we zewcin du qîzê meyîtê heye û zilamê yê meytetê û zilamê wê heye. Bintara me got sulusan e. Binteyna re. Û ya zewcê jî rubu jê re. Rubu û ne di du hebû. Du keç hene belê tê. He? Du keç hene. Erê du keç hene. Ne me got sulusan e. Belê. Û rubu ya zewcê jê re me got rubu e. Belê. Sulusan selase dibine mubayin. Yani koka sulusanê selaseta. Tê bi sê cara çar. Bu 12. Mesela çê dozdeha. Ne wilo? Ji dozdeha di behra bide binteyna heşt. Ne heşin. Me xelet negot. Rast belê. Aha. Û ya zewcê wê çi qab gihê de? Ew jî wê sê bigihê de. Ew rubu awî. Ha, dibê 11. Bu 13 sêde. Ya? Bu 13. Ne, ez dikim ku tu jî dixelitî. Ji binteyna re me got çi qat digihê we? Sulusan sêde. Sulusan digihê we. Sulusan 12 heşt sêde. Heşt. Û ya zewcê jî Ew jî rubu'a. Rubu'a. Rubu'a 12 sê ya. Ne, 10, 11. Dibe 11 sê de. Erê sêde. Erê. Dibe 11. Erê belê sêde. Dibe 11. Aha. Belê ya. Zewcê re tiştek ma dimînê? Dimînê yek dimînê. Belê. Yek em yekê nadinê de. Em ji bo xatirê wî de sudus bigihê de. Ji cedêr a belê. Em ê ewlî sêzdehê kin. Feyufredu lehu ve tualu. Tamam seyda. Belê sêde. Aha. Min ji xwe xelek min gora a berê got. A berê çû 13 em ez ji gora wê çû. Belê sêde a. Çû sê Dibe 11 sêde a. Ya? Dibe 11 tev a zewcê. Erê. Îce me sudusê bidine kalik jî. Erê. A. Ne yek maye, yek tenê hindika. Îce me em ê ewlê kê. Ewlî sêzdehê. Ha belê sêde. وقد يبقى سدس û car heye bêje para zewilferda parê xwe dibin ji ber wa sudus tenê dimînê. Ew sudus em ê teslîmî cedî kin. Em dîsa nadine ixweta wan e. Ke binteynî we ummin. Mesela du qîzin heke me zilam bê heke pîrek bê ferq nîne û um heye. Ya binteyna me got çi ji we re ye? Sulusan e. Û ya umê çi ye? A umê jî ew jî sudus e. Sudus e. Bêje malime sulusan ji selasetê ye. Sisê daxilî bin eslî me tedaxul ev e. Tê aqelî ji ekserî avê jî got xelas bibî û tu ji ber nemînî. Ez dibêjin evê tedaxul. Mesela sisê te avê, sêya dî te avê şeş xilas nabî. Ha, ev bû tedaxul. Hema got car heye rubu pê re bî. Rubu tê çara avê jî li wê dê nîvî dimînî. Ev dibêje em nabê tedaxul. Ev dibêje tewafuq. Tewafuq ew e ku mesela çar û şeş nîvê çaran jî heye. Nîvê şeşan jî. Ebu tewa muwafıqê hev bin nusuf in. Tamam seyda. Ev tewafuk û tedaxul tebayun ew e ku tişkî nagihî hev, mubayînê hev. Di vana de nagin hev, ew dibin tebayun. Tamam heye. Ama go qed yebqa sudusun ke binteyni ve ummin enoye feyefuzu bihil ceddu. Di vir de me go enoye ve tesqutul ixwetu fi hadhihi al-ahwal. Di ehwalî me gotî ji cedê ji ixweta re tiştek namîne. Zaten me go qed yebqa sudusun ke binteyni ve ummin. Ji binteyna re binteyn me go sulusan e û ya ummê jî me go sudus e. Sulusan tê sê daxilî bin şeşa. Ji şeşa di behrê wê çi qas e çar in. Me wilo me dîsa xelet nekir kuro me. Min şiyar ke kuro. Bintey sulusan gihiwa. Û um sudusa. Ê sulusan selasetî ye. Ne sisê ne tedaxul e. Dibe tedaxul. Kevê bin şeşa de. Ê şeşa di behra bide ne ye? Ya? Ya binteyna. Em ê çi qasî din wa? Ew em ê sulusan bê em ê demek em ê çara din wa. Aha. Erê û ya umê jî me yekê dinê de? Bu pênc. Ma çend li wê dê? Ma yek. Ced ji wê re ji wê. Mesela ev ha. فيفوز به الجد وتسقط الإخوة في هذا الإدفاع حوالي هر سي مثالي ما قوتن ناكي يعني أوزتا أفا بو إخوة جد بهبر بين يا جدي أم نهي ساقط ببي إلا أنا أزوي من سدوسك دين يعني من سدوسك دين هكا بيجي تشك ما وجهي إخوتها تشك ما ناكيو. أما سد باح ولدا تشك ناميني ساقط بن إخوت. أساس الميزنة جنها و پیدا بیجا. جی سدوسی و ثلثا ما بقى. جد جبانه يعني محروم نابي إلا يان ثلثا ما بقى جد بيني ويان جي وي سدوس دكين يعني جي ساقط نابيها حتى تجي مالبادا وقت جبر ندما جي ما عاولتي خسي ما ديش بيبار ندش. ولو كان مع الجد إخوة وأخوات لأبوين ولأبين فرق نينا. أجد جد بجديرة إخوتهنا إخوة جماعة أخية أخواجي جماعة أختية. بيجي إخوة أخواتي أبوين هنا ولأبين ويلي لأبين جهة هردو جهنا. فحكم الجد ما سبق. عيني ما قلتي حكم جدي ما قوا قالك شدوسج كيمتر نجيه. اللي وقت كيم جي بميني أمي فراوي در يعني ديني ده. ويعد أولاد الأبوين عليه أولاد الأب في القسمة. معلومة فرقة يدي وباب ويج بابي. يدي وباب القارشي جدي وبرايج بابي جي حسيب كان. أولاد أبي يعني يجوج بابينا. بابي ياك أما ديوانا ياك. يعني أولاد أبوينا وأولاد أبي القارشي جدي وحسيب كان. فهمت كيف؟ جبوكو بار بجهي يعني دا بيجي وبيجي بيرا أولادي أبوينا إذا بيرا نادنا أولادي أبي. يعني مش القارشي الثالث. أري. وأولادي أبي. أبوينا. Wekî ebê bê hesêbî. Ne, yê ebeweyne wê yê ebê jî hesêb bikin. Yani wê bi mesela em nabê nabê wela em birayê jî babin. Wê bi em em yê tevlî yê babê dibin hem qebrana. Tu fêm kir? Yani wê ewladê ebeweyna yê dî wê ser qaçê de hesêb bikin. نويا ويعد أولاد الأبوين عليه أولاد الأبوين في القسم التقسيم ده فإذا أخذ حصته وقتی گو بیجا كالك بارا خبيه فإن كان في أولاد الأبوين ذكر دواي أو ي أبوين هذا نا ي أبوين جهنا وي أبي جهنا بيجي دناب هذا مذكر هبي يعني براكي ديباب هيا دبراي ديباب هنا فالباقي لهم وسقط أولاد الأب. أو ما بقاي قلت دي إخوتها رنا معي. أو أولادي أبوينا ويجهوا وأولادي دي ساخن. هذا فهمي. هذا فهم بك. مثلا في القارشة جدي أولادي أبوينا أولادي أبيجي حسيب كن وقت تقسيمنا كن بجنا جدي أم هف قبرانا نبي أم ي أبوينا ويدي ي أبينا وهي أبيجي برا حسيب كن بو جدي بحرا خبيه چگ ها جدي أو شو ما بقى بيجا ي أبوينا دبحيرة أم حاضر ناقهيت نادنوي فعلى تشتاقوا ما ي أبوينا الخلبات للذكر مثل حظ الأنثيين. ها بش. أم لنا بقرن. ولو كان مع الجد إخوة وأخوات لأبوين ولأب يبابي جهنا فحكم الجد ما سبق. أو جي ما جو جد وي وكب براكي ويخو حسين. ما جو أصلا يا قلب سدوسي يا سدوسي باقية مقاسمة. مقاسمة يكشر سكا ويجربي. ويعد أولاد الأبوين عليه أولاد الأب في القسمة. أولاد أبوين القارشي جدي وأولاد أبي حسيب كان وبي أم هف قبرانا. يعني نابي أم براي ديوباب أو يجبابي ولو نا. دبي أم وقت ديوباب تبدا حسيب كان. دي قسمتها القارشي جديدة ها. فإذا أخذ حصته وبيجي الجدي فارخه به. ويعد يعد ما نوي حساب بك. يعني يعد لا لا يعد نبع حركة جي سلا. ويعد وقلت يا. لا قلت يعد. لا لا. أو يعد ببلد يعد وقت يعدوا بنا نخشى. ويعد أولاد الأبوين عليه القرشي جدي أولاد الأب في القسمة التقسيم ده. فإذا أخذ حصته وقت جدي بيجي باراخو به. فإن كان في أولاد الأبوين أولاد أبوين ده ذكر يكي مذكر هيا فالباقي لهم ما بقى إذا جواي مذكر هيا وسقط أولاد يعني يحق برا خوه بيرا جيمي خوه ويا دي باب جهابي أو جي تبي بيرا ويجهيوا وسقط أولاد الأب أولاد أبي مذكر أصلا وايد فرق في عصبة خوه هذا عصبنا وقتی گو بيجي يدي ما رجع مدوارك هوانا يكي تاني يجي بحمد هي يعني براك جرباب هبي أو ويجي وقتی خوه جي بيرا هبي وخوها حسيب كي قرشي وإذا نادي وانا ويجي هو تمام. أو ده خلاص أبزاني أبخونو نوم تاني البر أبدر بس جيران يعني حرف جيران. وإلا فتأخذ الواحدة إلى النصف والثنتان فصائل إلى الثلثين ولا يفضل عن الثلثين شيء. وإلا أجد أولاد أبوين هذا مذكر نين. أولاد أبوين حمقي يعني إخوتنا. Xud dibêjin exewat in. Wela weke bêje xwe heke tenê bê heta nîvî wê jê re bê. Heke du û zêde bê wê silûsan ji ware bê. Wextê silûsan ji ware bê wela yefdulu ani silûseyn şeyun. Tiştek ji ber silûsanê na wextê ku silûsan bigihê wa. Tiştek namîne. Weqad yefdulu ani nusfî wextê ku yeke tenê te dî me got nusuf e. Tiştek ji ber dimînî feyekûnu li ewladil ebî. Ev jî wê ji ewladê ebê re. Birayê ji babî ye. Ew jî. Tamam Seyda. Naa. Mesela ev jî hê irtîbata bi ceddê re ye ha. Piştî ku ced dibî para xwe dibî. Vêce ew ê dî îde ixwet û exewat in. Eger ixwet hebe ne ye. Ve illa eger mesela di nav ewladê ebeweyna de zeker hebê ne tune bî sada hemî muennes in ha. Hinkî fetaxud elwahidetu île nisfî wextê yek bî. Wextê di du bê heta bigihê sulusanê wê gihê wa û di îdê sulusanê zêde tiştek namîne. Çiko ceddê berê parek biriye seyda. Berê ne sülüs biribû. Malum e berê ceddê sülüs xwar biriye. Berê sülüs biriye ew mabaqayê de digihê wayê de. Digihê ixwata nagihê ne tiştek ji ber namîne. وقد يفضل عن النصف carna ji nîvî wextê ku ne sulusan nîvî bî. Ji nîvî carna tiştek dimîne hingê feyekûnû li ewladil ebî ew îdê wê gihê ewladê ebî. Yani çi tiştek ji ber maye ha. Ji sulusanê zêde maye ha. Ev hemî misalê we şerhê de dibêje seyda. Bêje em bikevine misala Na mulu kurtay icmalay fêm bikin seyda inşallah. Ey de hûn kendin şerhê de gerek hûn fêm bikin. Ha. Ew çû. Wel ceddu me axewatin ke ax. Ced bi axewata re. Axewat cemha axiya. Ha. فلا يفرد لهن نالو أثر بيجي فلا يفرد لهن معه إلا في الأجل. أو أولاد أبي فيكون لأولاد الأب والجد مع أخواته أو تصيب إما بقاء أما عطف كده عطف أولاد أبي وكده. في جنة. أو أظن قد يطلع على النصف. لا والجد مع أخوات أو شو قلوك. والجد برفعه خندي إيه؟ أصل برفعه والجد يا. والجد أو الجد. والجد هو. يجب أظن وقد يصل على النصف فيكون لأولاد الأب والجد مع أخواته. لا لا. أو نو لا لا أو غدا أو غلطة. أو ما فضل هكذا أو لا ما بقى أولاد أبيرة أبو قنوك الدية بيجا أو قنوك خلاصة. والجد مع أخواته كأخ. أخوات جد. Bi xweha re xwehê meyît hêrine û ced heye. Ew jî weke weke birakî bû re û birayê wa he. Fela yufredu lehunne me'ehu illa fil ekderiyeti. Ji xeyrî ekderî xaric em ferdê nadine exewata. Yanî xweha ya. Got em ê bidine wa malûma î de para ceddê hindik dimênî. Ji xeyrî ekderî xaric ha. Wê bibêje ekderî. Ced bi exewata re bi xweha re weke birî birayê wa bi wa re bî. Mesela birayê bi wa re bî para wî du cara li ya du xwe he. Yani qay ya yani du cara li ya xwe heye. Yani du xwe bi bira kîne lo. Demekî para wî ya cedê wê dido bî. Aha. Fela yufrudu lehunne ma'hu illa fil ekdiyeti. Em ferdê nadine ixweta, exewata. Exewata bi kalik re. Aha. Bi kalik re em ferdê nadin de illa di ekderî xaric. Ekderiya ev e. Zewcun ve ummun ve ceddun ve uxtu li ebeweyni ew li ebin. Pîrekik miriye zilamê wê heye. Diya wê heye. Û kalkê wê heye û xweheke dêbav heye. Yan jî xweheke ji bavê bî. Çi ya xweha dêbav e çi ya ebî. Di vir de li zewcê nisuf in. Nisuf ji zewcê re. Çima em nisufê didinê de? Weledê wê tune ne. Û ya ummê em çima em sulusê didinê de? Te'eduda ixwet wa nîne. Te'eduda ixwet û exewata nîne. Û te'edud hebî? Wexta ku hebe sudus e wera. A sulus a sudus e. Bêje wextê ku malûme di vir de zewce û umme û cedde û uxteke. Ê uxteke demek wê çi jê re bî? Sulus jê re. Û ced jî heye. Ced dewsa babê de em ê hesêb bikin. Ha. Ve uxtun li ebeweyni ew li ebin jî heye. Û xwe heke yan bê bab yan ji xwe heke ji babê. Vê jî di vê dê de. Zewc me got çi jê re ye? Nusuf jê re ye. Çi got me weledê meytetê hene? Tune ne. Û ya umê me got çi ye? Sulus e. Me got ew nusuf e ya wê jî sulus e. Û ya ceddê? Ew jî sulus e zala. Me got sulus e ne? A ceddê sulus e. E? Sulus e belê seyda. Aha. Ve uxtun li ebeweyne li ebin. Ma çima ma ew jî gerek e lil ceddî sudus in. Sudus gihê de demek. Ha. Ji nusuf digihê zewcê. Ya û me jî sulus gihê de çi got malûm e zarokê me meytetê nîn. Û ya cedê jî sudus e. Welil uxtî nusufun û nîvî jî vê jî digihê uxtî. Uxta ebewî ne heke uxta ebî. Di ber dikevê seyda. Zewcê re me got çi digihê? Me got zewc nîve seyda. Nîvî ye. Û ya umê çi digihê? Ew jî sulus e. E sulus e. Belê. Me got sulus e. Û ya ceddê me got çi digihê de? Ew sudus e zora. E sudus e. Û uxta li ebewî re yanî jî li eb ferq nîne. Ew me got çi ye? Ew jî nisf e. Nusuf e. Du nusuf in. Zaten em yekê hesêb nakin. Nusuf e. Û um me got çi ye? Sulus e ne? Sulus daxilî bin û ya cedî jî me got sudus e ne? Sulus daxilî bin şeş û zewcî me got nusuf e ne? Zewcî nusuf e. Di du jî daxilî bin. Mesele şeşa ye. Belê mesele wate şeşa ye belê. Mesele şeşa ye. Li zewcî nusufun nîvê wê çi qas e? Sê. Sê. Ve lil ummi sulusun Ew jî êvê jî sulusa ew bû çar e bira. Dibê pênc. Ve lil ceddi sudusun Ew bû şeş. Bû şeş. Ne bêje ev mesele ewl keviyê de. Welil uxti nisfun gerek nîvî bigihê de. Nîvê şeşa. Te ji feteûlû. Dibê ewlî heft, heşt, neh ewlî niha dibê. ثم يقتسم الجد والأخت نصيبهما أثلاثا وله ثلثان. لجا مزينا جد ما للأم ثلث. نعم فللزوج نصف وللأم ثلث وللجد سدس وللأخت نصف. كابج جبانا عولي النهاد بي نولبو. ثلث وسدس ثلث داخلي بن ششايا ومثلا ششايا له نصف جي داخلها ششا ثلثا ششا چه قاسا؟ دویه. Ya? دویه. دو. دو هم دنا أمي. ما نقوله. لا يا أمي ثلث جيدة سيدة. الثلثة دي شاشات دود جيدة. دود جيدة. لا يكمل شو عوليتك. أو نويه عولي ويجيب إذا حتى أبوي كان بو إذا منو كاو. يا جدي ما قلت شيء. سدس جيدة. ددو أو ياوي بني ما جو تشق هابو أمي. ددو هابو ده. يجا حاجة ديجي. بوس سي. أنا تبع را زوجي جزرة. زوجي جزرة. هي ما يس كم؟ ها زوجي نبي بدي زار. سي شو؟ ويا أمي جي ثلث بديها. بو بنج. ها. ويا جدي جي ثلثة. أبو شش. بو شش. هو خلص. يا أختي قالك نيفي ماجر دي. نيف نعم كده زمان بعولي وما عولي نهيك. معولي نهيك. وبيرا وللأخت نصف. بجا عولي وين هيبي؟ بش يقول هركي بارا خبرين يقتسم الجد والأخت نصيبهم أثلاثا. يا أختي ما تشقاد أبو يدا؟ يا؟ ما السيد أبو ندا. ويا جدي الودي چند ما؟ أو يكبو. يكبو. أو جوية يكا خوشي خنا نابدا أبو چند؟ أبو چار. دبي چار. ثم يقتسم الجد والأخت نصيبا أثلاثا. وبيجي ما تبدد من چار يوا. لما ما مقرق أم غلط شيء نكن. وين هاد الشيء بدها حب سلا بس وين هاد سلا رخيص. هلا ما أنا ما تشيل كلمة ما بني ما تشيل كلمة. أم شرحي نعم أم دبر أم الهندلو. أم حمام أنت أزبر جم بسيبان من شرب قوتان. أجبيلا ما. أم بجنا بي أكدري. يعني وقتی گو أولادي أبوينا أولادي أبي القرشة جدي حسيب كن ما تشكي زيادة السنة. بشي گو زيادة ستان بيجي أولادي أبوينا بأمية دباب أنتو يجبابي نادنا وانا بيجي وك بيجي أو كيف والوا أو كيف قرابي كده. يعني جوارة باراوا صانن. مرالي وخرج. ود حمق هوا. هاي أبوينا يعني. أكثري. أكثري يعني معناه كدر لو مرق جوا شكل. يعني قرابي كده. ما قلت شيء كان فللزوج نصف وللأم ثلث وللجد سدس وللأخت نصف. زوج أم جد أخوة لأبوين أو لأب أخت لأبوين أو لأب. زوج نصفة أم يجي مجو. Sulusa. Sulusa. Û ya cedî jî me got sudusa çi? Aha. Û uxta Elî Ebewîna ew jî nisûfê dixwazî. Uxta Elî Ebewîna Elî Ebin bî. Di do daxilî bin çi qas e? Yani nisûf. Nisûf sê ye sê de. Sê û ya cedî jî me got çi bû? Ew jî sudusa. Sudusa. Nisûf daxilî bin sudusê ye. Û ya umê jî çi bû? Ew jî sulusa sonra. Suduse zaten. Ya cedî jî me got suduse zaten. Ne wilo me tevlî hev seyda bisekine. Bera bimîne. Bera bimîne heta careke dî usulün.